адэ? Алыхь яутам Эмидз тӏэкӏур напэншэ пхуж хъуну къэнэр. Быцэ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ мыслъагъуу уэра? Сэращ, ӏей, Алыхь укъэзмыцӏыхужа уи фэхэр фӏы дыдэм. Сыгузавэри сыкъэкӏуа мазэ дапщэ хъуа? Щӏэх-щӏэхыурэ тхьэмахуэм тӏо-щэ дыкъебджэт, вызов, вызов, си давление фыкъакӏуи къэфпщ жыпӏэурэ. Е уэ уныкъуэмыкӏ, е дэ дыкъомыджэж. Псэужу пӏэрэ Быцэ жысӏэн уи фӏэщ зэрыхъун сыкъэкӏуа? Щхьэ уныкъуэмыкӏрэ дыбогъэгузавэ. Уи давлениер щитӏым нэс нос. Узыкӏэлъыплъыжын хуей уи ныбжьым нэсащ, Быцэ. А, Риммэ, си давление дэзыхуейр щыӏэжкъым, тӏасэ, щыӏэжкъым си давление дэзыхуейр. Сыт зи гугъу пщӏыр? Хущхъуэ гуэр уефаура? Нтӏэ, сефа. Давление дэзыхуейм езым ейр еуха. Абы сыт къызгурыӏуам? Лӏас, лӏа. Хэт лӏар? Си лӏыр лӏащ.